Mani system abono kwkrwk khlai di. Luke 8, chapter 8, verse 18. Nini khnamano kwkrwk khe khna di. Jakob chapter 1, verse 19. Norok khnamani no ekdom khunju kaisomwi. Bo kaisa ni. Jisu sao. Tamni chuknohani Aphani samung khlainani abo se ani chamung. Norok mai bai mui sapui chamani abo ani chamung ya. Chuknohani borok phainai borok bo chuknohani kokno sao, o swngcharni phainai borok bo o swngcharni kokno sao. Chuknohani borok phainai borok bo chuknohani kokno uansugo, swngcharni borok khai norok khai swngcharni kokno uansugo. Hallelujah. 5000 jon borokno chamung kaham rikha hinwi chari mankha hinwi se borok bono tei rwkhalai sio. Phiya ba Jisu bo sak phang se langma tei bono kaisa langmani source abo hinwi borok gosina hani. Hallelujah. Abono Jisuni kokno jephuru khnabo, motha pan wngthung, jekhene pan wngthung, aphuruno Soitan nono thokok hijack khainani bagwi aphuruno nono muitu khai rinai. Nono bwswk bisas hai manya. Jephuru surina hindi nai, aphuruno muitu wngwi rinai, o ang phunana phone khai liya kwrwng. Jephuru surina hin tonglai sinai, aphuruno ri sujak yano muitu wngwi rinai. Eba i manwino iro tongnano muitu wngwi rinai. Eba nangkukma hai wngwi bono song sigarnai horo hwnwi wngwi rinai. Abo hijack se khai. Hallelujah. Tangwi kwrak borokno abo khai manya. Kaitorni kokno khna di. Khunju bai simi ta khna di. Khunju bai simi ta khna di. Mathaini chapter 8 dengnai, chapter 8, boro swijak tong, buphang kaham, bwthai kaham thaio. Buphang kaham, bwthai kaham thaio. Borok bwkha bisingo chui tongmani, abono tamo bo bisingni tikhlaio. Bwkha bisingo twi chui tongmani. Yes. Bwthai kaham, buphang kaham, 7 si, 7 ni 18. Mathai 7:18. Buphang kaham khe bwthai hamya thai manya. Buphang hamya bo bwthai kaham thai manya. Bwthai kaham thaiya buphang khe tanwi horo khiklaijaknai. Okay. Borok buphang kaham bo bahai khe wngwi man? Buphang kaham bahai khe wngwi man? Kai khna di. Borok bwkha bisingo chui tonmani abono ma sasinai. Khnamano system abono sanani bagwi. Nwng bo system o khna. Swngcharni system o no khna. Na spiritual no system o no khna. Jisuno ba nwng bahan bwthwi hinwi de rom na, nwngno Masia hinwi de Nathaniel hai khe gosi. Peter hai khe de gosi nwng. Yes, you are the Christ hinwi de gosi. Gosi di. Yes, Jesus, ang no receive khlaikha, nwng ani Savior. Nwng ani phiyoknai, nwng ano taknai, ang nini chatwi tongnai, ang nini kokno khnanai, nini kok bai tongnai. Bwkha bisingo chui tongmani abono borok rok sao, yes. Khoroksa borok bwkha chui tongmani joliwi kuno aphano da wngwi man do sari. Chwng tei kisa bisingo joli habai kha. Ang kuno krome salsa joli tongkha. Tabuk hothat khaiwi, tabuk khoroksa se borok o maya phano tongma sama nwng joli dengwi mano nwng oro o. Kisma wngwi mano, tongma tongma Kaitorni kok salai tongma, rwchapbai tongma se phut, phut, phut wngwi de mano. Maya. Jodi nwng kaham khe age hoito nini bwkha bising sujak ma tongnai. Bwkha ki lai da chui tong laina sala? Bwkha ba lai da chui tong lainani? Bo hai system. Lai o se manwi chuo, kagoj se manwi chuo. Phiya ba bwkha no se oro sao. Bwkha o norok chui tong. Hallelujah. Amen. Bujidi. Bai khe bwkha chu chu. Bwkha o bai khe na chu. bini system no nainai la, tei kisa nutuk nailai la. Bahai khe bwkhano chwng su.